Continuamos con el pistón, los cambios de empaquetadura. Una figura y pintas acá. De pasta. De cuero. Pasta. De cuero. De pasta. Luego viene boca abajo, un plano hacia arriba. Palicito. Luego viene limpiamos.
¿Ah? La que ustedes tomaron, ¿verdad? El avión está guindado. Sí. El avión está metido en la vaina roja esa que está encima. ¿A tu saber? Todo atrás. Ya tenemos lista la bomba para trabajar. Comenzamos a la reparación de la bomba Graco 395 Early. Las posiciones de los empaques van de tal manera. Primero, cilindros. Tenemos fitting, quita, aceite lubricante especial para retenedores o empaques, fitting, la forma plana hacia arriba, forma plana hacia abajo, boca arriba, fitting, fitting, de cuero, pasta, de cuero, pasta, buscamos boca abajo, de plano hacia arriba, listo. Aquí
O-ring. Como es el nuevo, ya está listo para meter el pistón. Luego vemos donde va el balín. Planito hacia arriba. Balín. Pistón. Lo bajamos.